selamat siang. Telat nih semalam keluar pergi tadi semalam keluar kota. Jadi memang udah gagal nih. Udah saya matikan aliran listriknya, udah gagal nih. Kan telurnya udah gagal. Sekarang dikutip aja lah untuk kita buang nih. Udah tanggal 6 nggak ada juga yang menetas. Tanggal 6. Kita buang aja telurnya semua. Kita pecahkan. Kita ambil tempatnya dulu ya. Kita ambil tempat buang aja telurnya. Telur gagal. Aduh, sayang ini. Bau lah. Ntar ya, kita kutip aja semua telurnya nih. Nggak ada yang jadi lagi. Buang. Oke, yang belum subscribe, mohon subscribe-nya. Untuk peternakan yang gagal penetasannya. Ini kan kita apain ini ya, kita pecahin aja lah ini ya kan. Biar makannya ayam lu. Gagal nih. Tip semua. Telur-telurnya. Tip. Aduh, sayang ini berapa biji nih, banyak juga nih kok dijual nih. Mau dijual. Harganya murah kali, 2000 di kampung saya. Per butir. Coba pakai mesin tetas. Rupanya nggak berhasil, si pemula. Mohon solusinya lah para subscriber. Ini ada lagi nih telur nih. Telur yang baru nih. Ini mau tetaskan apa enggak nih kira-kira nih ya? Jawab komennya dong. Tapi takut gagal pula lagi. Lebih banyak. Aduh. Bentar ya, nanti kita pecahin aja nih biar makan induknya. Banyaknya nih ha. Aduh, sayangnya. Tuh ha, banyak kali. Penuh nih satu nih. Penuh. Penuh. Gagal. Gagal. Penuh nih satu nih. Mohon subscribe-nya dong. Ini netas nih cuman mati ha. Buat satu yang busuk tuh mati. Kita ke kandang belakangnya. Cahaya aja nih. Tuh ayam-ayamnya tuh. Ini ayam saya nih. Udah pecah dah. Pecah deh semua tuh. Tuh udah pecah semua tuh. Loh, ini satu anaknya lepas nih. Nah, ayamnya lepas satu nih yang kecil nih. Tinggal anak ayamnya. Lepas satu. Nih. Kita masukilah ke kandang pembesaran. Inilah kandang ayam saya nih. Ini drum. Rencana mau ternak belut nih. Usaha belut. Nanti kita share kalau bagi yang mau kawan-kawan. Aduh, inilah dia telur-telur yang dipecahin.
pecah semua nih. Kita pecah ya, biar dimakan mak sama ayam mereka. Tuh. Pecah semua. Udah pecah tuh. Gagal. Oke. Sampai sini video kita akan langsung ke video yang baru. Mau memvaksin anak ayam. Cara beli vaksinnya di mana? Ini anak ayam yang udah ditetaskan sendiri sama induknya. Tuh dia, nanti mau kita vaksin nih semua nih. Kita beli vaksinnya, ayamnya banyak nih. Nah nih, kita beli vaksinnya. Yang belum subscribe, mohon subscribe, dukungan channelnya biar saya terus bersemangat untuk membuat channel ini menjadi channel yang baik. Ini tower untuk komputer nih, untuk warnet internet saya buka warnet depan rumah. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Mohon subscribe-nya ya. Terima kasih. Assalamualaikum.